Sì, questo boom prova le possibilità del Mantis 4 colpi, 73% Ah, ce l'ha sempre due mid L'ultima è lì, lì Ok, io faccio il giro Ah, c'è Manto Sì, prella, devo fare così, devo... Ah, uno indietreggiato E forrei a due prella Eh, giù, giù con me, no No, l'ho spungiato Ah, madonna, sei cold Eh, due, due Eh, mi ha sparato un culo È corretto, l'altro Vengo, vengo, sei in chi No, no, tranquillo, non c'è Occhio, occhio Ho il boom, il boom, ragazzi Dietro, prella, dietro, prella Vai Morto, sono qui, e ho il giro Uno Mantis, uno da Mantis, Dio, buono, buono Occhio, guarda che c'è il boom Scappa, thank you Sì, scappa Ah, ma non c'è Nooo Eh, si riparai, mio Ma poi che sei male Uno, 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 ragazzi Sono purta No, mi ha fatto full, mi ha fatto full Stai fermo, prella, quando ti devi rialzare Ci sono, ci sono No Morto, morto, il mio morto, il mio morto, il mio morto, la raga Non c'è, non c'è, non c'è, non c'è Uno, piglia il boom, piglia il boom È full il boom, è full, è full Eh, è solo, stai scappando Ok, vai, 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 tranquilli, tranquilli, tranquilli Mantis, mi sta andando da dietro Dov'è? Aspè, Mantis, eh, piglio la shock, piglio la shock Io prendo, io prendo l'arco Bisogna rispondere È qua, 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 la gara, è lì, è lì, è lì, è lì, lo sto andando Mi lo trova, mi lo prendo Mi lo prendo Buono Eh, il drop è tutto Eh raga, che vengono stare tutti insieme Aspetta raga, state fermi Eh, siamo all'arco, non li vediamo Stai fermi, state fermi raga Forse io ne ho visto uno ma distruggita No no, oddio Vabbè, son morto È quello Sono uno io qua Oh, ti viene da sotto, da sotto 1, da sotto, da sotto Eh zio No cazzo, 70... Buona Si Oh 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 Che... che... Da vai, sta quale la gente è squilata di merda, zio Ho fatto una roba in più se nu Atto Ho fatto la finta di caricare quello Mi pusho, mi pusho ha preso le ganate vai vai manti se si è fatta occhio quello è il dropshot ehi ha lasciato il dropshot fai anch'io ma tu hai detto che ho lasciato le scariche festa di cazzo e vabbè voglio cuore ragazzi adesso questi qui allora abbiamo ma il dropshot è mart occhio mantis non andai da solo e mi sa che è lì al mid è lì al mid si è lì al mid, sotto al cerchio che si sta nooo ecco comunque gli ho fatto l'attanta andate cazzo lo credo col check fai dovrò nooo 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 nero un caldo ho fatto lo scavalco su un uomo io ho la testa l'ho preso mi sa potete il suo punto io puoi l'azzo fumaggiano E tu? E tu? E tu? No, eh, Dio, lo so, 58% Tu gli hai fatto 16 Ok, ok, raga, 2v2 Pusciano te, Fanky Aiuta, Fanky, Maltese Buono Occhio Buono Maltese Carichiamolo Via, via, via Via, via, via Via, Maltese Fanno un check Via, Maltese Via, Maltese Occhio, occhio, Maltese Vingo a te, vingo a te Bello E c'è quella Ah, fanky Oh, qua, qua, qua Guarda un attimo Guarda un attimo Buono Buono Andate giù dall'altro Prima che scappa Guarda un'altra Guarda un'altra Guarda un'altra Guarda un attimo Guarda un attimo Oddio Ah, buono Figuri Figuri Auguri U сразу Si E va Corso Oh